Salom, mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa genduari enda, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta. Ope denga si dengkehken kerna kebenaren Kata Dibata, i bas sermon guna kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, mari dage si pebulan ukurta ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu Tuhan, arah kerina pengarak-ngarakNdu, Kam tetap nemani kerina kegeluhen kami seh maka malem ate kami. KataNdu jadi gegeh kami, i bas kami ngelakoken sermon, kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. I bas si enda pe tetap ajarindu kami, Bapa. Temanindu kami, gelah banci iangkai kami kerna kebenaren KataNdu, ras ngasup pe kami ndalankenca sue bagi si ngena ateNdu. Ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Lukas 24 ayat 44 seh 53. Bagenda kerna Kata Dibata. Jenari nina Tuhan man kalak ndai, "Kai si enggo jadi enda enggo Kukataken nai man bandu, asum Aku ras kam denga, e me, kerina si isuratken kerna Aku i bas Undang-undang Musa ras surat nabi-nabi bage pe i bas Masmur enggo jadi kap." Kenca bage ibuka Tuhan perukuren kalak e, gelah iangkana si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Nina man kalak ndai, "Lit kap tersurat maka Mesias si ipadanken Dibata e harus ngenanami kiniseran, janah i bas wari si peteluken harus keke i bas si mate nari. Bage pe, i bas gelarNa berita kerna jera ras pengalemi dosa harus ipeseh man kerina bangsa, ibenaken i Jerusalem nari. Kam me jadi saksi si enda kerina, janah Aku jine nuruhsa man bandu kai si enggo ipadanken BapangKu. Tapi harus itimaindu i bas kuta enda seh nusur kuasa i datas nari man bandu." Yesus nangkih ku Surga. Jenari ibaba Yesus kalak e ku darat kuta, seh ku Betani. I je iangkatNa tanNa, janah ipasu-pasuNa kalak e. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e. Iangkat Ia ku Surga, nembah erjimpuh kalak e man baNa, jenari meriah kal ukurna mulih ku Jerusalem. Gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas Rumah Pertoton. Terjeng jenda me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tanggal 13 Mei 2021, si iperingeti kita kerna kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, si ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Yesus, i ja Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih ku Surga. Ternyata, kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga e sada jaminen man banta si tek man Yesus. Lanai kita ikuasai kematen, janah i bas paksana pepagi, bengket me kita ku Surga. E me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Dage kai nge si ilakoken kita selaku anak-anak Dibata, sedekah kita tading i bas doni enda? Sue ras temanta, kam me jadi saksi. Saksi si uga kin enda? Tentuna saksi Kristus, si tetap pemuliaken gelarNa. Tole pe mari sipelajari Kata Dibata i bas bahan khotbahta enda. I bas Lukas 24 ayat 44 seh 53, isina enda kerna percakapen Tuhan Yesus ras murid-muridNa, bahwa kai si enggo jadi kerna diri Yesus Kristus enggo isuratken i bas Undang-undang Musa ras surat nabi-nabi, bage pe i bas Masmur, enggo jadi kap enda kerinana. Ternyata memang harus iangkai murid-murid Yesus alu jelas kerna si tersurat i bas Pustaka Si Badia. E maka ibukaken Tuhan perukuren kalak enda, janah ijelaskenNa bahwa Mesias si ipadanken Dibata e harus ngenanami kiniseran. Janah i bas wari si peteluken harus keke i bas si mate nari. Enda ncidahken bahwa Tuhanta Yesus Kristus, Tuhanta si nggeluh. Bage pe Tuhan Yesus mereken tanggung jawab man kerina murid-murid guna mengemban misi Dibata sebagai saksi Kristus, bahwa i bas gelar Tuhan Yesus berita kerna jera ras pengalemi dosa harus ipeseh man kerina bangsa, ibenaken i Jerusalem nari. E maka murid-murid harus nimai kepeken i bas kuta Jerusalem kerna penampat Kesah Si Badia, bagi si enggo ipadanken Dibata Bapa. Kenca si e nge, ibabai Yesus kalak e ku darat kuta seh i Betani. I je iangkatNa tanNa, janah ipasu-pasuNa murid-muridNa. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak enda. Iangkat me Yesus ku Surga. Kenangkihen Yesus ku Surga. Kepeken erbahanca kerina murid-murid nembah erjimpuh man Yesus Kristus. Janah meriah ukurna, mulih ku Jerusalem, janah gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas Rumah Pertoton. Kata kuncina i bas bahan renungenta i jenda, ertina murid-murid Yesus iperlengkapi alu kuasa i bas Yesus Kristus segelah jadi saksi-saksi Kristus guna meritaken Berita Si Meriah. I ja Yesus Kristus enggo mate i kayu persilang, i bas Ia pe ngenanami kiniseran si nihadapina. Janah e kap si luar biasana keke Yesus i bas wari si peteluken janah nangkih ku Surga. Si enda ncidahken bahwa Yesus Kristus e me kap Anak Dibata si erkuasa. Janah kepeken harus ibarengi ia alu pertobaten ras pengalemi dosa, gelah banci kita terkelin, bage pe kita anak-anak Tuhan Dibata. Sekali nari harus jadi saksi-saksi Kristus. Si entina e me kap, kita pe harus pang meritaken Berita Si Meriah e i bas kerina dampar kegeluhenta. Ras mindo kita gelahna kuasa Tuhan Yesus Kristus si pelimbarui kerina kegeluhenta, gelah lit tentuna me bage dage perubahan ku arah lebe si mehuli. Uga carana? Carana e me kap tetap mengandalken kuasa Tuhan Yesus. I bas kita ertoto, rende muji gelar Tuhan, ngoge Kata Dibata. Semaka totalitas kegeluhenta tetap lalap ituntun i bas kuasa kekelengen Tuhan. Jadi tama pujin kegeluhenta man Tuhan Dibata. Terutama memang si penting serayan kekelengen i bas Tuhan Yesus. Lit min keriahen ukur i bas pusuhta i bas dalani wari-wari kegeluhenta enda. Semaka keriahen ukur i bas Tuhan e erbahanca kita ngasup tetap semangat erkiteken pemasu-masun Tuhan Dibata. Arah ogenta, Epesus 1 ayat 15 seh 23. I jenda, Paulus enggo megi bahwa perpulungen i Epesus erkiniteken man Tuhan Yesus, janah keleng atena man kerina anak-anak Dibata. E maka, la ia erngadi-ngadi, ya. Paulus la erngadi-ngadi i bas pertotonna, ngataken bujur man Dibata kerna perpulungen e. Janah isi pertoton Paulus e me kap segelah kesah kepentaren si rehna i bas Dibata nari mereken pengertin man perpulungen e kerna ise kin Dibata. Janah gelah Dibata sendiri si petangkassa man kalak enda. Guna kai? Kepeken guna nalangi pusuh peratenna. Semaka terang pengangkanna kerna pengarapenna man Dibata si ndilo ia. E maka i jenda pe teridah bahwa seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa, janah kepeken seh kal belinna kuasa Dibata si erdahin man kalak si tek man Kristus. E me kuasa si erdahin i bas kita manusia. Bali kepeken ras kuasaNa si mbelin si ipake Dibata asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari. Janah ipekundul Dibata arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna, e maka kuasa Kristus lebih erkuasa asangken kuasa-kuasa si apai pe i bas doni enda. Janah Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahi Kristus. janah ibereken Dibata ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi ia. Janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Kata kuncina arah ogenta enda, ertina menjadi saksi Kristus pasti erkiniteken lebe ku Tuhan Yesus. Ras buah kiniteken e me keleng ate man kerina anak-anak Dibata. Janah pusatna pastilah ya Yesus Kristus, ulu kerina si nasana. Ku Ialah kita erpengarapen i bas ndalani wari-wari kegeluhenta i doni enda, itu pasti me bage dage, terlebih i bas kita ngadapi situasi pandemi COVID-19 enda. Gelah kita pe ula panik, tapi harus tetap waspada, tetap teneng rukur, ras patuhi protokol kesehatan. Jaga kesehatenta, gelah kita pe tetap sehat-sehat. Arah invokasionta Mazmur 115 ayat 3, enda kepeken mereken pengertin man banta bahwa Tuhan Dibatanta i Surga. Janah idahikenNa kai ateNa erkiteken Ia si erkuasa. Kemulian pe man Tuhan Dibata. Tuhu mbelin kekelengen ras kesetian Tuhan e man kalak si tek man baNa saja. Adi sibandingken kita Johanes 14 ayat 1 seh 3, i je ituriken kerna lawes me Tuhan Yesus guna nikapken ingan man banta si tek, janah Tuhan Yesus e lawes ku Surga. Kenca Ia lawes i bas nikapken ingan e man banta, kepeken reh denga pagi Tuhan Yesus e ngalo-ngalo kita kerina, gelah i ja Yesus e, i je pe kita. E maka, ola kepeken kita eraru ate, tapi tetaplah kita ernalem man kuasa Dibata, bage pe Yesus Kristus. Kerna kerehen Tuhan Yesus tentuna lenga bo sieteh kita. Saja lit persikapenta selaku anak-anak Tuhan Dibata, guna terus kita jadi saksi Kristus. I bas tetap kita nggeluhken kegeluhenta i bas kinitekenta, pengarapenta ras kekelengen man Yesus Kristus, ras tentuna pe kegeluhenta jadi sira ras terang i japa pe kita ringan, terutama i tengah-tengah jabunta, gelah terpuji gelar Tuhan Dibata. Bage me dage kerna sermon kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda, Dibatalah si masu-masu kita kerinana. Ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu Tuhan, kebenaren kataNdu enda pe tetap pegegehi kiniteken kami semaka malem ate kami kerinana. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur melala.